Naimbaga, rabi tayo manin amin kakabsat ko ken Kristo. Talnakin parabro ko ma iti adda kanya yu itang oras. Ket adda kam manin kakabsat. Syaktoy kabsat ken gayem yu. Paul an rubuduan may sangan ayat nga agserserbi iti Dios. Welcome kadetoy FB Live Lifeline Topic Review itang rabi. Ket intayo man pagsartaan awaten ken pauligen manin iti pagkaammo tayo kadagiti topiko nga inpaay iti Dios iti Wednesday nga napaulwan living as a child of God. Ti panagbiag akas anak iti Dios. So kung ano iti teksto tayo absat ti San Juan 1:12-13. Nga madamit dagiti imawat ken mamati ken kuana isut gapuna nga inikan na ida iti kalentegan nga agbalin nga anak iti Dios. Saan da nagbalin nga anak iti Dios kas ti gagangay a panakaipasngay iti tao tati Dios a mismo ti amada. Ket awisen da kayo nga kakabsat nga makipagkadwa kanyam itang oras tapno sangsang kamay sa tayo nga mangawat itayat ken mensahe iti Dios. Ket no kabsat sikakit agbuybuyan i-share mo dito yan tapno no kasta mabuyamet dagiti ay ayatem iti biag ken mangiganda ken malawlawaganda iti sasa iti Dios. So sakbay man nga rod iti amin awisen kayo kakabsat nga agdumog ta kumararag tayo. Amami nga dat sa langit agyaman kami apo iti biag iti tumunggal maysa ket dawat mi Lord nga ikan na kami iti laing tapno maadal mi may waragawag mi nga nasaya iti sasaom nga ingkam pagsartaan sa tangarabi. Ket kastamit apo nga bendisyonam dagiti agbuybuya ken amin nga nakatune in kadeti nga topic review ta malawlawaganda. Ket amin nga mangiganda kadeti nga topiko ket mi apply da iti biagda. Ket sika kuma Lord iti makipagmaysa kanyami ket tarabayan na kami apo. Dati iti dawat ken kararag mi tinagan ni Jesus nga po mi. Amen. So naimbag rabi tayo manen amin nga kabsat ket inakman nga rod awagan dagiti kadwak tang rabi dagiti kadwak nga panelist. So awagak man nga rod iti umunang makadwa tayo kakabsat ta kumublaom met iso na kada kayo iso nakit may isang ina may isang managparabor nga disipulo ni Kristo. Awagak man ni Ate Banji Takbian. Nimbag nga rabi iti manen gagayem agti kami manen sang kamaysa nga sang kamaysa nga pamilyang umay kami man iburay digiti sasao maipanggep iti ayat ti Dios ket agyamanak kadeti nga rabi kakabsa nga sapay kumata makita tayo iti parabor ti Dios ti tumunggal maysa ket hantay ko mga maumuma nga agdengdengeg deti nga karitnong tadeti ti mesa nga way no kasano tay nga tumanor akas maysa nga anak ti Dios. Agyamanak ket naimbag nga rabi itay manen amin gagayem. Welcome to this Lifeline Topic Review. Okay, so deti may kadwa itang rabi kakabsat ket naayat nga agserserbi iti Dios. Awagak man nga rod ta umay met kumablaaw
ni Sister Janet. Nimbaga rabi iti manen gagayem, agyamanak iti Diyos ta ni kanak manen ti gundaway nga umeagsao kada kayo itatta nga rabi nga umay kupang panangiburay digito nga naindaklan nga sasauna ken ayat ti Diyos ket dawatik mangarot ti kay pinagdingeg pinagananos nga agdingeg dito yung kami sa sarita itatta may panggap ti sasauna ket dawatik nga may kan kay iti kapya ken ragsak nga mangdingeg kadigitoy that nimbagarabi iti manen kagabiyem. Praise the Lord sa buhay mo, Ate Janet. Kadati may katlo, ken maudi nga kadwata itatang rabi kakabsat, ket adun iti naglasatan nan nga panursuro iti Dios. Tamok nga nagiti ket susaren na iti inaldaw-aldaw nga mel nga. Awag ak mangarod ta may kumablaaw ni Sister Jean. Praise the Lord, Brother Paul. Good evening, gigayam ken kakabsat, ket adda tayo manen nga umay agdengeg kaditoy topiko tayo itang nga rabi nga living as a child of God, ket agtultuloy tayo kumaamin nga agtulnog iti pagayatan ti Apo. God bless everyone. Ayan, so praise the Lord sa buhay ng mga kasama natin ngayong gabi. So isoda iti kadwa tayong nga mapan sulat ti makadwa tayo tatang rabi nga tapno inte pagsaritaan digiti na dumadumang punto na napagsaritaan iti Wednesday. Ket ti umunang intay pagsaritaan kapsat ket ti umuna nga topic or umuna nga challenge nga pauluan. So points to discuss nga absat ti muna ti anak ti Dios ket umawat ken mamati ken ni Hesukristo. So iti may kadwan to nga punto ket ti anak ti Dios ket si papasnek ang mga ramat kadagiti kalintegan nga impaay ni Hesukristo ken ti may katlo ket ti anak iti Dios ket agpaay nga agbiag akas ken ni Hesukristo. So iti mga rod umuna nga pagsartaan iti umuna nga punto nga kunan nadtoy ti anak ti Dios ket umawat ken mamati ken ni Hesukristo. Children born of God receive and believe Jesus Christ. So napudno ang mamati ka ken Jesus, pagtalkam isuna ang mangiturong itibiyag mo. Anya dagiti encouragement ni Apo Jesus ken ka, tapno maidaton mo amin a paset tibiyag mo ken kuana. Muna mga nga awagak ni Sister Janet nga mapan namet i-share kanya bayo dating revelasyon na kadating punto. Sister Janet. Okay. Nimbag nga rabi iti manen gagayem ket agyamanak ti Diyos nga managayat ti kanak manen ti pribilehyo nga may kung mangidanong kada kayo dito nga sasaunat tatta nga intay man pakadaawan iti sursuro ken pudnong agapo iti Diyos. So, 20 kuna na ngamin ito yung number 1 kat anak ti Diyos kat umawat ken mamati ken ni Hesukristo. No pudno ang mamati ka ken Jesus, pagtalkam isuna amang ngiturong iti biag mo. Anya dagiti encouragement ni Apo Jesus ken ka, tapno midaton mo amin apaset ti biag mo ken kuana. So nagpintas man deti promises ni Christ nga minaya nga naawatem ken mamati ka ken kuana ket miitkan ka ti gundaway wenno naitad ken kat karapatan nga maawagan iti anak iti Dios ket deti man talaga ti mangin encourage kasi nukit kita ayati
biyag ko tatakot hangasinsinan ko naktano kit example ko man tay anak ti maysa nga presidente nga minaya ket no anak ti maysa presidente ket ani dumduma isuna ket isuna ket ingatan na DJ nagan na nga as anak ti presidente ket amin nga ibaga ti amana ti presidente ket isutsuruten na tapno likas takot maibiyag iti biyag na akas anak iti presidente. So kas jemot ti kayat ti may sang encouragement ken nakita ta nga kas may sang anak iti Dios ket nainggasatan nainggasatan ta dito iti biyag at talaga nga dapat at talagang ibiyag tayo nga anak na nga rod ken kas may sang nga create na nga anak na. So numan pay iti bayat iti pinagtulnog ko king kuana haan nga mikat di gijay adung mapagpadpadasan iti biyag kasi ang temet nga pada ti pinagbiag ta status pinagbiag tayo at financially stable at damit saan nyem haan nga di gijay iti rumbeng nga kitaek no diket di grace ni God nga talagang inted na kenyak nga identity nga kas anak na. So ure man di gijay ti makatubong patuloy lang atal talaga kasi det yung mga rotiket ni bitigad tata nga ited ko king kuana det yung buong nga biyag ko king kuana awan di gijay rason no minsan ket agduwa-duwa nga minaya naglalalo no tata ket yung edad ko nga mingket flesh ti kalaban ngem haan isut rason ta kunanamot nga minket isut amin ti mga ti agapo king kuana ket strength ko agapo king kuana. So patuloy lang nga ikawes ko can i-embrace ko the identity as child of God para midaydayaw to met di God, midaydayaw ni God ken kasama di pinakidaydayaw na kuna na nga minje pinakidaydayaw ko kasama akto di pinakidaydayaw pinakidaydayaw ni Kristo. So patuloy lang nga talaga ano man anaman ti mapasamak sigat pa ilang pagtalkak ken pangnamnama. DJ lang Brad Paul, thank you. Okay, praise the Lord, Ate Janet. So, pudno la unay, Ate Janet nga itibiyag tayo ken Kristo ket haan nga sinsinan. So, di ko nang tatay. So, masapol nga ibiyag tayo dahil tinaawat tayo nga naawat tayo nga biyag iti Dios. Ket di ko nang mga tatay nga haan tayo dapat sayangin dito yan. Ket awagak mga rodmet ni Ate Banji, kamay namit iburay deti revelasyon na kadeti nga punto. Ate Banji. Okay, naimbag nga rabitay manen gagayen when nakapintas deti nga challenge kas may isa nga anak ti Dios ket rumbeng nga talaga nga awaten tayo detoy inkarina nga talaga nga idi ununa na pailang ket anak na tayo ti Dios ket tilang aramidek talaga nga mamatiak ket deti nga pamati nga adda anak masapul nga rod nga agtalekak kini Apo Dios ket encouragement kanyak nga kas maysa nga anak ti Dios nga hanak agdwa-dwa nga syakket inawat nak ni Apo Dios gaputa deti ti plano na kanyak nga kayat na nga agbalinak nga talaga nga anak ti Dios ket ma-serve the purpose ti plano na kanyak agtalekak lang hanak agdudwa ta maminsan kakabsat ket damit no kaligit paset ti biyag tayo nga ti panagawat ngamin maminsan iti sao ni Apo Dios no deti puso tayo ket madiket adda panagdudwa na ket deti met ti encouragement kanyak nga ipalalimek iti word ko para deti life ko nga agserbi ken Apo Dios ket si ayat ken si pupudno nga agturong ken kuana. Ti umawat ken Apo Dios kakabsat ket masapol no awaten isuna ket dete wholeheartedly dete kumbaga ket no pastre kem ni Apo Dios ti biag mo ket
completely deti part ti bagim ket sakupen na amin. Masapul nga rod nga awan ti i-reserve ko, masapul nga amin ti area ti life ko ket i-open ko kini Lord kasi anak na siya ket ay ayaten na ket masapul nga rudmet nga di inaramin na kanyak ni Apo Jesus ket isublik met di panagayat na kanya nga ited ko ti biag ko kuana nga anak nga agdudua. Ket deti ti kwa gagayam ti mesa nga anak ti Diyos, kailangan talaga nga in all area of our lives, kailangan talaga nga ni Apo Diyos iti Lord ken Savior ti biag tayo. So nga hante agdudwa kundi agsipapasnek nga agtalek tay lang kenyana nga by faith nga deti nga panamati tay ken kuana ket deti met iti time nga nagbalintay nga na anak ti Diyos ket gapu ta inawat ta isuna deti sa una na imula iti puso tayo ket deti met iti time na nga aggrow tayo akas maysa nga anak ti Diyos. So nga agpatpatuloy lang amok nga adult challenges ngem han nga deti ti reason nga hantay nga maibiyag deti nakapinpintas nga plano ti Diyos kada tayo nga we are children of God. Okay, thank you, Paul. Praise the Lord sa buhay mo, Ate Banji. So, punuloonay nga, di ko namor dati Ate Banji nga rumbeng nga awaten iti kari, iti Diyos, or ikari na nga datay ket anak iti Diyos. Sumasapol lang nga mamati tayo, agtalik tayo, ken antay nga agduadua, kadeti naawat tayo, manipod ken kuana. So masapol nga rod akas may nga anak iti Diyos, isubli tayo mo't lang iti panagaramid kadigiti pagayatan na. At awag mga rod met ni Sister Jean ta ilawlawag na met iti revelasyon iti Apo kanya na mandipod kadeti nga topiko or challenge. Kuna na ngamin ijay ko mamati ka kenti umawat ay nupod no mamati ka ken Jesus pagtalkam isuna ang mga turong itibiyag mo. Isu dati entrusting everything to God, especially the life mo ket anang the encouragement. So kanya ket ti encouragement ket digitay based ket digitay revelation na kanyak digitay sasauna ken no kasano na nga ag-response kadigitay ibagbaga na kanyak ken digitay tao nga us-usaren na nga mangtulong met kanyak nga agbalinpay nga nasayaat agubra iti nasayaat kasi God is molding me every day iti life ko nga agtultuloy ken kuana nga kasano nga ag stand firm no kasano nga i-entrust iti biag ko ken kuana ket kas may nga anak iti Diyos ket awatik nga talaga DJ kayat na nga mapasamak iti biag ko ken digitay banag nga dapat nga aramidek ket agturong lang ken kuana. DJ lang Brother Paul. Thank you so much Sister Jean. Ket ente mga rod iti may kadua nga punto or discussion tayo tatang rabi nga kunana ti anak ti Dios ket si pasnek mga ramat kadagiti kalentegan nga impaay ni Jesucristo. So ti maysa nga anak iti Dios ket adda amin ken kuanan akasapulan na tapno makapagtulnog ti pagayatan ni Apo Jesus. So nakapinpintas dating na statement ng kapsat. So una ikmamet ni Sister Banji ta ilawlawag na iti revelasyon iti Apo kan. Sister Banji. Okay, thank you very much, Paul.
When kakabsat, pudno nga ti anak ti Diyos ket dapat si papasnek nga mga ramat kadagiti kalintegan nga impay ni Yesu Kristo. Umuna gaputa inted na amin. Awan ti kurang na complete ti inted ni Apo Diyos kasi mismo nga biyag na inted na kadatayo. Ket anati challenge na kanyak detoy mo ape nga si papasnekak nga mangi tultuloy ti mangubra digiti kalintegan ti Dios. Ket no kitaek nohan nga deto nga parabor ni Apo Dios kanyak ket sino akadi nga agserbi ken kuana. Nga midi naamuak nga idi naawat ko ni Hesu Kristo akas Apo ken manubot ti biag ko ket gaputan na mati ak by faith deti met tinagrugyan ti biag ko no kasano nga naggrow deti nga spiritual life ko. Han ko nga ninamnama nga kastoy ti pagbalinak no dikit di natural lang nga dikit ti aramiden ti mesa nga born again nga si papasnek nga agtulnog ken ni Apo Dios. Ket deti ti impakita na nga ehemplo nga perfect pangited na amin. Ket siakmet kas may nga anak ti Diyos, gaputi grasya ken parabor na, ipaspasnek ko pa'y lalo nga amuen no siya sino ni Apo Jesus ti biag ko, ipaspasnek ko pa'y nga amuen digiti pagayatan na, ken ipaspasnek ko pa'y nga agubay kenya na by faith. Deti ket han ko man maaramid di inaramid na kanyak ngem gaputi grasya ya ken ayat na kanyak aramidek detoy kasi detoy lang iti way nga mangipakita nga kasmay sa nga anak ti Dios no ana iti ama tayo kasyemet dapat iti aramiden ti maysa nga anak ti Dios nga isu ti ehemplo nga ti panagbiag ko ket kasyemet iti kapanunutak ti panagsao, panagaramid, ken digiti banbanag nga makaayo ti Dios. Isu ngarud nga agtultunugak kan kanayon, hangko nga kaya, yung kaputig grasya, ken pamati ti Dios, ket agtultuloy at kataga puta. Dito iti ubra ti mesa nga born again, ken na espiritual nga tekunak, nga normal lang nga ipasnek tayo nga agubay ken Apo Dios gaputa dito iti kayo ni Apo Dios para katatay amin. Thank you very much po. So, praise the Lord, Ate Banji. So, kuduloon yung inted amin ti Apo, digiti kasapulan tayo. So, masapol lang si papasnek tayo ng agtulnog ken kuana, tapno iti amin nga kasapulan tayo ket may paay kanya tayo. So, praise the Lord, Ate Banji. Tawag ako mga roadmate ni Sister Jean. May naman i-share dati revelasyon ita ako. Yung kuana. Sister Jean. When ti maysa nga anak iti Diyos ket adda amin ken kuana nga kasapulan na. Ket iti dapat nga rod nga aramiden ket si papasnek nga mangusar iti inpaay iti Apo. Para kanya ket DJ life ko talaga ket usarek isuna iti paglintegan na nga no kasano nga agwork ni God ken no kasano nga agwork ni God iti life ko ket dapat ket ipaay ko met kadigiti padak nga tao. DJ right to become a child of God nga inted na kanya ket kailangak met nga i-exercise detoy nga i-share kadakwada ket DJ in everyday nga itibiyag ko ket si papasnekak nga talaga nga hanak nga agkapsot nga dapat ket labanak ditay mangpasardeng kenyak tapno haan nga mapukaw DJ intellect ni Apo Dios kenyak nga biag. DJ lang Brother Paul. So, ang yawa, Sis Jean,
iti revelasyon mo. So masapol nga rod nga usarin iti biag nga agtulnog ken Apo babaen iti panangipasnek nga mangobra iti pagyatan na. So itan nga kabsat, awagak mamet ni Sister Janet at no umay na met i-share iti kapanutan na kaditi nga question kuno topic ko. Okay. Wenaya, kunana kita anak ti Diyos kat sisipasnek ang mga ramat kadigiti kalintegan ng impahin ni Yesu Kristo. Ta pudno nga among pagkuranganin. Ta kunana di nga rod, 2 Peter 1:3 na amin tit inted na kikada tayo. This divine power has given us everything we need for life. So kailangan talaga nga dito yung inted na kenyak nga nga parabor na nga rod, grasya ken parabor na kenyak tatakit. Isu nga rod bet iti inakpan ng ipasnek nga mga ramat kad gitoy nga kalintegan. Kasla ko iti authority ni Jesus Christ nang nangruna deto inte bobraen ni tata. Kailangan talaga di authority na nga inted na kenyak nga ipasnek ko nga ibra iti biag ko nga akas maysa nga pinili na when may isang anak na nga may isang anak na nga rod ket patuloyak lang nga tulnog nga rod ket aramatek digitoy nga tama nga aduman talaga iti maminsan ti kinakapsot tayo ngem haan nga digitoy iti pakitaan haan nga digitoy iti tubeng kunak man nakaslatim mo natatayen no diket digitoy iti mangted ti pigsa tapnon kastet mo overcome tay digitoy nga pagkurkurangan tayo when kinakapsot tayo at talaga. So, bawat talaga nga ubraek para kini Kristo ket aramatek at talaga DJ kalintegak ni inted na kenya ken DJ nga provision na when no grace when no parabor ni God kenya. So, yan Paul, ket patuloy akla talaga nga agtalek manen king kuana. Thank you. Okay, so thank you so much Ate Janet. So masapol nga rod nga iti panagtugnog iti Apo Diyos ket masapol nga maaramid or ma-exercise tayo amin iti inted iti Diyos kanya tayo especially iti authority kung nakumaya nga mangiwaragawag iti sasauna iti pada tayo met lang taod ti lugar. Kita intingaro din iti may katlong discussion guide tayo tang rabi na kuna na kabsat ti anak ti Dios ket agpaay nga agbiag akas ken ni Hesu Kristo. So children born of God live the life of Jesus Christ. So anya dagiti challenge ni God ken ka tapno amin at tarigagay mo haramid mo ken planom iti biag ket agpaay apakaiday-dayawan na. So anya dagiti plano tayo iti biag. So awagak man nga rod ni Sister Jean. So naman iti mangyuna nga mangsungbat kadeti nga saludsod. Personally, ado talaga ti tarigagay iti biag ko. Ngem mas agtalin ed dagiti plano ni God para kanya nga special number one ket DJ pinagtulnog talaga ken kuana. Kasi na-realize ko nga no DJ bukod ko nga plano ti inak suruten ket haan isuna ket makahinder isuna iti pakaiday-dayawan iti Apo. Ngem no ti plano ti Dios talaga iti pagtaliin na iti pusok ket amin nga banag ket ornosen na haan mo nga mapupuutan ket agbalin to amin nga plano na nga para kingka. Ket para kanya i-entrust ko lang talaga amin nga banag iti decision ko
response ko ken no kasanunak nga agtulnog kenya na ket ag hold on nak lang kadigiti revelation na kanyak and tapnuhan nak nga ag give up kadigiti challenges nga ited pay ni God ket more pay nga iuneg ko iti relasyon ko ken kuana. Okay, so giyamanak iti sumbat mo, Sister Jean. So nga nakapigbintas nga in-reveal ni Apo tayo ken ka nga umuna nga aramiden digiti plano na kaysa digiti plano tayo iti biag. So, masapol nga rod na no digiti kayat ta iti biag, masapol nga kitain tayo, panutin tayo no dati kita pagayatan met lang iti Dios. So masapol nga italek tayo nga rod iti Dios. Amin nga plano tayo iti biag. Kaya awagak mga rod met ni Sister Banji. So na iti sumarno nga mga share iti panutan na o revelation iti Dios kada tinga passion para Okay. Thank you very much, Paul. When peso nga kasmaysat nga anak ti Diyos, hantay nga maliklikan iti challenges. Pwede kiti ada dunteng ti panagbiag tayo nga ma-challenge dito'y pagiging children of God natin. Aya, ngayon kanyak met iti nakitak dito'y kat dikiti nga challenge ket han nga negative kanyak no dikit deti iti mangipustro kanyak tapnon si tatakdera si papasnekak nga sumurot kini Apo Dios ta deti ti mangipakita nga tumibkernet iti pamatik ken kuana. Kapo dati ti nga pamati isuntumet iti mangiturong kanya nga mapagtagumpayat digiti nga challenges iti panagbiag. Ket amok nga ado iti plano tay iti biag tayo gagayem kakabsat ngem tinakitap ditoy ket dapat amwek no ana iti plano ni Apo Dios kanya. Hana siya mga mo, hana siya ti mga ramid no ana ti pagbalinak ti biag ko. No di ket di sukimatek digiti sasauna no ana digiti kayat na nga maaramid ti biag ko ket DJ iti map wenno mangiturong kanyak tapno deti panagsurot ko kini Apo Dios ket napintas ya tayo kunana Jeremiah 29:11 for I know the plans I have for you declares the Lord, plans to prosper you and not to give you harm. Nga mamatiak deti kakabsat ngano ti plano ni Apo Dios kenya tay ket perfect. Anak na tayo ket kasmay sa nga anak hanto pulo say palubos iti ama tayo nga ti biag tayo ket madinto ti pagbalinan na. Ket deti nga plano na kakabsat ket talaga nga sukimaten tayo hantay nga ma-deceive no anya man digiti makikita tayo nga ti amo tayo ket nakapinpintas masapol palagi nga i-consult tayo iti word na iso nga palalimin talaga natin yung ating word life para makita talaga natin DJ iturong ni Apo Dios kenya tayo nga napintas ken i-direct na tayo tinaka pinpintas nga biag no sipupudno tayo nga suroten iti pagayatan na. Iso nga hante nga agdudwa gagayem no once nga ti plano ni Apo Dios iti dumtengen dapat situtulnog tayo nga suroten deta nga si ayat nga hantay nga anything nga ag-oppose aya kasi perfect talaga kasi ti kunakon ti ama ket inted na amin ket ti kayat na ti pagbalinan tay ken kuana ket kayat ti Dios nga ti pagbalinan tay ket dete dalinte na santuan ken managayat kaisuket ti Dios tay ket kastoy by faith. DJ lang po. Praise the Lord, Ate Banji. So, pudulaonay nga, yung na nga, all challenges are positive. So, ang amin nga, dumting nga challenges ito tayo, paano tayo lang nga, nagtitikit, ipapai iti Diyos.
tapno mangtulong kanya tayo nga agbalingan natin care ken amin nga plano tayo ket makita tayo nga or maidalan iti pangyatan namat lang. So saan tayo nga ma-deceive iti makikita tayo iti lubong, so ag-focus lang iti pangyatan iti Dios kadagiti pakadaydayawan na ket ag-focus tayo nga siya ayat. Okay? So ti maudi nga mapan kaawagan kapsat ket ni Sis Janet ket intay nga rumit dinggen deti sungbat na o revelasyon iti Dios ken kuana kadeti nga saludsod. Sige. Manin, manak manin na ya, kakayem. Ket nakitak matito, ay ako na namin kat, anya digiti challenge ni kat king katam nun amin na tarigagay mo, aramid mo, ken plano tibiyag ket agpaya pa dayawan na. So nakitak mo di challenge na kenak, ay nga dito talaga inikwati, nang riing kenyak actually, nga agtulnog ken ni God, di damdamok pa ilang, masurusuruan iti sa una nga naka-impress ka talaga ken nakapag riing kanyak spiritually. Nga kunan namin di John 15:16 ket you did not choose me but I choose you and appointed you to go and bear fruit that will last. Then the Father will give you whatever you ask in my name. So, klaro di say nga, dito kami talaga ti, anang challenge kanya, kenang ti talaga iti pigsa, iti pakinakem, nga itultuloy ko dito nga po ubrat at tanigat kanya, nga to bear fruit at talaga. Ngem challenge at talaga iti pinagubrahaan nga, dito uy inted ning nigad nga tas kenya kat talagang haan nga asi-asi ako nakmanen. Yam gapo iti ayat na ken grace na and talaga ba iti pamati ken panangawat ko ken pamati ken kuana ket maaramid ko amin digitoy. Mabaen ken kuana. So anamang nga rot iti plano ato talaga plano iti biag nang nangruna no nakapokus iti world ngem haan nga detoy isuna iti pakay adaywan when no paka outfocusan ti task nga inted na kenyak no diket lalo pa nga iso ti mangted kenyak iti tarigagay nga rod nga mangobra amin digitoy kasi digitoy challenge namin natal talaga ket digitoy iti mangparparubrob man iti pinag-obey at talaga again God by faith man at talaga. So yun ipaaya talaga amin nga biag at ang kingkwana takunan at iti Colossian nga ket ako na nang kadwa na ket may iranod kay ito iti Gloriana. So di kitsa man nga may iranod ako ti Gloria ni Christ na patuloy ak lang talaga nga agserbi ken kuana. So DJ lang po. Thank you. Thank you so much Ate Janet. So tuloy lang nga agaramid iti pagayatan na tapno amin nga plano tayo iti biag ket mugunod tayo basta ti ko na nga rotatay nga masapul nga adda pa nagtalag tayo kanya na kinhaan tayo nga pukawen iti panagayat tayo nga gubra kadag iti pagayatan na. So di kita nga kakabsat iti revelasyon iti kadwa ti tatang rabii ken nakami ko nakuma kabsat ket dayon iti summary application ket awisik manin or awisik manin ni Ate Banji ta umay na summary ken mangted iti application kadig iti intay na denggan nga revelasyon iti Apo. Ate Banji. Okay, thank you very much, Paul. Kas nangigan tayo amin gagayen kakabsat nga dito nga panagbiag akas may isa nga anak ti Diyos, dito nga mintika rin niya Apo Diyos kada tayo, nga agbalintay nga anak na. Ket anak inaramid tayo, tilang inaramid tayo gagayen, ket namati kininawat tayo lang ni Hesu Kristo. Ket kapo tayo, namati kininawat tayo isuna, dete espiritu na ket dati puso tayo, ket dito nga espiritu isuntumit iti
pagrugyanan na no kasano tay nga grow in the Lord. Yeah? Ket hantay nga rod agdudwa, hantay nga maka-entertain, digit things nga it seems hantay nga anak ti Diyos. Iso nga ti challenge kanya tayo, dapat ket talaga nga ammo tayo, no siya sinno tayo, da tayo ket anak ti Diyos. Ket deti may kadwa, gaputa anak na tayo ti Diyos, inted na aminin. Nakapinpinta saya, inted na iti pakaisalakanan, inik ka na tayo nga karbengan nga agbalin nga anak ti Diyos. Ken imbatya na tayo nga awan pulos ti pagkurangan na, no? Kasi inted na aminin complete. Iso nga ti panagtulnog ken ni Apo Dios ken ti panagsurot, awan ti rason gagayem kakabsat nga hantay masurot ni Apo Dios. Kaputa, inted na aminin. Ti laing aramiden tayo, agtalek ken kuana, ken sukimaten tayo, digiti sasauna, tapnon maaddan tayo ti kinasirib, hantay nga makapanunot ti panagdudwa, ken nakapinpintas pay nga gapo iti sasauna ket aggrow tayo in the grace and knowledge of our Lord Jesus Christ, ket babaen lamang dito iti naimpapuswan a panag adal dagiti sasauna. Iso nga dagiti quiet time tayo kakabsat, masapul nga consistent, quality, ken talaga nga manggigan tayo talaga ti revelation from the Lord. Para digiti pagkurangan tayo, ipakita ni Apo Diyos nga no anat aramiden na ken iso na iti mangpudlo. Yeah? Ken detoy may katlo nga pudno kakabsat nga ti agbyag akas ken kuana, masapul nga rod nga aramiden tayo dete parte tayo nga kas anak ti Dios nga inted na aminen ket iplano na ket nalpas ti biag. Nalpas ti plano na kadatayon. No? Ket hantay kadi i-alter wenno i-change yan digiti kayatan tayo ta ti plano na kadatay ket perfect. Agkaroon tayo lang iti heart nga mang-acceptar nga willingly nga kasmaysa nga anak ti Diyos, masapul amin nga aramiden tayo ket maka-gloryaan iti Apo Diyos. Ket deti met ti nakitak gagayem kakabsat nga kasmaysa nga anak ti Diyos, napintas ti agururay kanya tayo nga future. Kadeti nga future ket to be with the Lord, ket nusuruten tay lakit di nga si papasnek iti pagayatan na ken aramiden digiti kayat na nga paobra kada tayo akas maysa nga anak ti Dios, dapat nakatultulnog tayo kanay nga agdengdengeg ken kanayon tay nga raimen ken ayaten iti pagayatan ti Dios. Ket gyamanak gayam deti nga rabii iti panagdengdengegyo ket sapay kumata deti nga nangigan tayo adamanen pigsaken encouragement tayo nga si papasnek nga agobey akas maysa nga anak ti Dios nga hantay nga maawanan tinamnama no dikit di tinamnama tayo ni Apo Dios. Hantay agtalek iti bagay nga iso ti pagtangsit tayo kinalaing kinaadaan ti biag wenno anyaman no addaan ken ka no dikit di tinamnama tayo ket deti ama tayo nga iso ti great provider nga ited na amin ti kasapulan tayo no lakit di isot pagayatan na. Okay, thank you very much mga gagayen ket agyaman akmanen. Nanggigantay nga rin kakabsat, iti masapol tayong obraen, tapno may biyag tayo, or agbyag tayo akas anak iti Diyos. Kaya intay nga rin met dinggen ni Sis Janet, iburay na met iti naimbag nga damag ni Kristo. Sis Janet. Well, haron. Dito yung nga text tayo, kakunanat iti John 1:12-13. Ngem, addamet digiti
imawat ken mamati ken kuana isut gapuna nga inikan na ida ti kalintegan nga agbalin nga anak iti Dios. Saan da nga nagbalin nga anak ti Dios kas iti gagangay nga panakaipasngay ti tao ta ti Dios a mismo ti amada. Ket detoy man iti promise ni God, detoy iti kari ti Dios kadagiti nangawat ken namati ken kuana. Ngay sunak ket naikan ida ti kalintegan nga agbalin nga anak iti Dios. Ngem iti saludsod ket kasano nga rod nga magun-od detoy. Aya, ket detoy nga rod iti ebanghelyo ta itatta nga darabii, ket masapul nga rod nga bigbigyan umuna digiti nagbasulan ken dumawat ka iti pamakawan ken kuana. Mamati ka ken Jesus pagtalkam isuna ang mangiturong iti ibiyag mo ti biyag ni Jesus, mamati ka nga sika ket napabaron ti biyag mo, mabaen ti kaadda ni Jesucristo ken ka. Awati misuna a Dios ken manangisalakan ti biyag mo. Ken kuana masarakan iti pudno a biyag nga awan pagkurangan na. Ket ita awatem ken mamati ka ken Jesus, Jesucristo, nga naimpapusuan. Tapno madaan ka ti biyag nga niimbaligyan ken babaen iti panagpatpatuloy nga pagmaymaysa ken agtulog ken kuana. Ta kunana ijay John 3 and 6 kunana ti ngamin. Ibagak king katipudno kinunan ni Jesus awan ti makakita ti pagarian ti Dios malaksid no mayanak manen. Ti tao ipasngay ti tao ket espiritu ipaskay na ti espiritu. So nalawag kagayem nga adaan iti baro nga panagbiag babaen iti Espiritu Santo nga inted iti ni Diyos kadatayo iti biag ni Jesucristo. So nga rod kagayem no pudno ka nga rod nga inawat mo tatay kita maysa kang anak kita ti Diyos inta nga rod agkararag ket dawatek ta suruten nakadi. So agkararag ta Diyos Ama anay langitan, madaydayaw itinagan mo, agyamanak ken ka, iti detoy nga karim, nga inted mo kenyak, nga may bilang nga anak mo. Ket agdetoyak nga rod itatta, nga may dumawdawat, iti pamakawan mo, kadagiti nagbasulak, taam mo, hanak ka maikarikeng ka, ngem ka po iti ayat mo, nikanak iti baro nga panagbiag. Ket awaten ka nga rod Jesucristo, akas Diyos ko, ken manangisalakan ko, nga mangiturong iti panagbiag ko. Ket inagagtalek nga rod, digiti kinabaknang, nga impaay mo kanya kitata. Tibak kinabaknang iti panagbiag, tatibiyag inted mo ket awang pagkurangak. Agyamanak nga rod ken ka, kas damit Espiritong embatim, ken thank you, o Jesucristo, iti grasya, nga inaawat ko. Ket dawatek amin di kitoy, itinagan ni Jesucristo, nga apo mi. Amen. So dito kakabsat, iti naimbag adamag ni Kristo. Ket manen, agyaman kami iti umay yung may sa kanyami nga mapanagdingeg or adalin naging sasaw iti Dios ket sakbay nga ron nga intay lipasen deti nga topic review. Kahit kuman lang basayan kanya yung kakabsat iti schedules iti ministry tayo iti Lifeline adano ka maangangay iti every Wednesday 6 to 7 p.m. Via Facebook Live. Kastamit iti Lifeline topic review every Monday to Saturday. DIP or Day in Prayer and Fasting every first Saturday of the month. Freedom in Christ. So every last Saturday of the month. So next FIC is this coming April 2022. Sunday worship service
So 8:30 to 10 a.m. Face-to-face and live via Facebook page and YouTube. So adamit angay pa yung Pisol class every Sunday. So adadagiti naka-enroll kadating klase. So every 1:30 to 2:30 p.m. And of course that orayan tayo nga Covenant Family Conference 2022 maangay into no April 13 to 30 2022. So laglagay pa yung kakabsat, tigiting schedules, tapno agtultuloy na mapaunig tayo, iti relasyon tayo, and iti biyag tayo, iti Diyos. So, okay, so, dito nga rin kakabsat, iti nagpasan dati nga topic review tayo, awisik nga rod ni Sister Jean, sa idalan time lang iti may isang kararag o no closing prayer. Kung mararag tayo nga rod, amin gagayam ken kakabsat. O Diyos nga manakabalin, agyaman kami apo kadagiti, aglaplapunusan nga ayat mo, babaen ken Apo Hesu Kristo, nga nagbalin kami nga pudpudno nga anak mo, agyaman kami apo dagiti grasya nga ipapaay mo kada kami, dagiti planom iti biag mi, nga mangted iti nakapinpintas ken nakamaymayat nga biag apo. Ket agtultuloy kadi nga ikan na kami iti pigsa ken kired nga mangubra digiti pagayatan iti pagayatam ditoy lubong. Ket pagyamanan mi apo dagiti sasaom nga pagkamangan mi iti tumunggal aldaw iti biag mi. Ket agyaman kami apo kadetoy nga privilege nga inted mo nga pagsharean detoy nga topic review. Ket agyaman kami apo kadagiti parabor mo. Ket daytoy ti kararag mi babaen ti nagan ni Apo Hesu Kristo nga apo mi. Amen. So God bless everyone. So gawang kami manin iti may yung may sa kanyami ket kita tayo manin no Wednesday. No adanto man diti schedule na takam iti maira ng topic review. So may request iti kanduak na before nga end ket kumablao dan ket kablawan na diti kayem ket Agyamanak, gagayem, dati nalpas manen nga kanag sisinarita tayo, nakapipintas, nga dati nga oras, ket may daydayaw ti Apo Diyos, ket agyamanak, babay giti biyagyo, papatuloy tayo tagagayem, tinakabsat na situtulnog, nakasnek sa nga anak ti Diyos, nga tayo ket napintas, iti pagbanagan ti biyag tayo. Okay, thank you very much. Good night. Good night. everyone. everyone see you. Bye, everyone. Bye.